Sisimiut TV tallimanngornermi oktoberip 15-ianni 2004 isiginnaarluarisi. Unnuk manna takutitassagut marlunnik aallaaveqassapput. Siullermik Kalaallit Nunaanni Innarluutillit Kattuffianni siulersuisut Sisimiuniinnerat paasiniaavigissavarput. Taavalu Café Ukivimmi saqqummersitsisoq Frederik Christensen Kunngi aamma oqaloqatigiumaarparput. Naggataatigullu Nipiaa Rock Festivaliminngaanniit erinnami ataatsimi tusagaqarumaarpugut. Kalaallit Nunaanni Innarluutillit Peqatigiiffigisat Kattuffiat KNIPK ulluni makkunani Sisimiuni ataatsimiippoq. Siulersuisuunerit Sisimiuniinnerminni assigiinngitsunik aamma takornariagaqarput oqaloqateqarlutillu. Sisamanngornermi ualikkut innarluutillit ornittagaannut, tassa naapittarfik Ivik, takornarniaraat alakkarpagut, tassanilu aamma oqaloqatigaagut kattuffiup siulittaasuata tullia taavalu aamma siulersuisuunerni ilaasortaq. Innarluutillit Kattuffianni siulittaasup tullia Karl Knudsen Paamiuninngaanneersoq. Kaali, maannakkut siulersuisuunerit Sisimiuni katersuupput, sunaana maannakkut katersuussutigigissi? Tassa uunga ataatsimeersuarnermi nuattamakkarlugu piumasaqaatut 2003-mi. Maniitsup ataatsimeersuarnermi piumasaqaatut naalakkersuisunut apuunneqarnissaat massakkut tassa piareersarlugu ingerlapparput. Immikkut taasassaqarpisi soorlu apuukkumasassinnik naalakkersuisunut? Suu, innarluutinik tunngasut, innarluutit atugarisaat pitsaanerusumik aaqqiiffigineqarnissaat ukiuni arlalissuarni sorsuutigisimasagut. Tassa massakkut ilungersuullugit akunnittarneqarnissaat kissaatigatsigu. Nunarput ataatsimut isigalugu qanoq atukkat ippat? Tassa oqartuarpugut maannakkut malaginnakkat takusaaramik kommunimi, kommuni pissutsit assigiinnginneqarput tassalu innarluutilinnut atugasaasut ilaatigut pitsaanngitsorusuusarput. Soorlu pisartakkat annikitsut annertuut oqaatigineqarsinnaanngillat. Soorlu akilersiassat akilerneqaraangamik ilaatigut 3000 inerluut tiimalertarpaat. Taavalu Inatsisartut peqqussutaat naapertorlugu imaattoq soorlu 3500 angullugu atorneqarsimappata. Tassa 3500 killitinneqarsimappata ammut tassa akilereerluni. Taava tapiisumik tunineqarsinnaasut. Kisianni kommunimi ilaatigut taanna atorneqanngilaq. Imaappoq kommunimi, kommuni pissutsit assigiinngeqaat tasigalugu. Kommunit nammineerlutik soorlu atugassarititaasunut pitsanngorsaanissamut aqqutissiuisuusariaqanngillaat, soorlu Namminersornerullutik Oqartussat immaqa saaffigeqqaanngikkaluarlugit. Tassami imaappoq Inatsisartut inatsisiliaraat kommunit tamanut atugassanngertaalluni. Taamaattumik isumaqarpunga, isumaqartarpunga kommunit taanna malittariaqaraat Inatsisartut inatsisiliortuupput. Allat uanga ima isumaqartarpunga Inatsisartut inatsisiliaraat ima isumaqartarpunga kommunit ilisinnaat suliariniarsi. Uffa Inatsisartut inatsisiliortuullutik atugassaatai atorneqartussaasut. Atugassarititaasut kommunimi kommunimut assigiinngippallaarujussuarpat? Suu, ilumoorpoq. Taanna pisoqatigisinnaanngilarput. Maaniinnissinni soorlu Sisimiuni atugassarititaasut misissuataarpasi, ilaatigut manna naapittarfik Ivik innarluutillit ornittagaat takornarniarpara, soorlu tamaani oqaluttuunneqarpusi sulisuninngaanniit pissutsinik assigiinngitsunik. Soorlu illit aggerfiit Paamiut assersuuteqarfigissagukku manna qanoq atugassaqarfiga? Tassa ippassaanik borgmesterimut pulaarnitsinni tassa malaginnakkat ilagaa aamma taannartaa. Maani illoqarfinni allanut naleqqullugu ajunnginnerussuarmik innarluutillit maani atugassaqartaapput. Soorlu maani kommunip akiligaani maani massakkut innarluutillit isersimaartarfap ajunngitsorujussuarmik. Soorlu Paamiuni assersuutigissagukku taava qanoq atugassaqarpa Paamiuni? Paamiuni kommunip sammisassartissaa nuilaamatigut. Taanna innarluutillit utoqqarnerlu atugassarititaavoq. Taamaallaat kisianni innarluutillit atugassavittut oqaatigineqarsinnaanani. Qanoq naleqqussusia oqaatigineqarsinnaava taava? Tassa timersortarfimmi taamaallaat nalunngilara innarluutillit eqqarsaatigineqartartut. Taanna nalunngilara annertunerusumik oqarsinnaanngilagut innarluutillit atugassaat pitsaanerusut oqaatigineqarsinnaasut. Qanormi igaasigit maani atugassarititaasut paasisaqarfigisasi? Tassa usornaqaat maani Sisimiuni innarluutillit atugassaat allanut naleqqullugu ajunnginnerujussuupput. Soorlu ataasiarnagit maaniittarpugut Sisimiuni innarluutillit atugassaat illoqarfik allanut naleqqullugu ajunnginnerujussuartut maluginiartarpaat. Kommuni qanoq ilissi kajumissaarusuttarpisigit soorlu taamatut innarluutilinnut atugassarititaasut pitsaasuussappata? Annertunerusumik imaattoq kommuni uagut Paamiut attaveqarfiginngilarput. Taamaallaat Kujataani immikkoortortaqarfiup Namminersornerullutik Ataaniittoq. Taanna Kujataani Qaqortumiit aallaavilik. Pisortaa Paamiuni tikeraangat, tikeraarami kalerrittarpaatigut aataneqatigimalluta. Kisianni taannartaa nuannersorujussuuvoq. Imaappoq innarluussineq atugassarattaasut qaninnerit paaserusullugit. Paasisaqarluarpisi maaniinnissinni? Ilaana, paasisaqarpugut. Soorlu qanoq taava, soorlu Naalakkersuisunut saaffiginninnissassinnut tamakku atorsinnaavisigit paasisasi? Soorunami ilaana. Sakissat assut piukkunnarput. Karl Knudsen, qutsavigatsigu oqaloqatigisinnaagatsigit. Qujanarlu. Kattuffimmi allattuuneq Juliane Sandgren illit Aasianninngaanneerputit, maani Sisimiuni ataatsimiinnissinnut iluatsillugu takornariarpusi naapittarfimmut ivimmut, tassa innarluutillit ornittagaanni. Paasisasi aallaavigalugit illit qanoq atugassarititaasut maani innersut qanoq igaagit? Assut imaat una ittua oqaluttuarami assorsuaq kusanarpoq oqaluttuaq aamma soorlu oqimaappallaamik suliaqartinnaveersaarlugu inummit inummut assigiinngissutaat tunngavigalugit. Taava aammalu suliaqartittarlugit soorlu makku nivinngarsimasut takutippaat. Taamaattumillu aamma nuannerpoq innarluutillu taakku namminneq soorlu suliatit ineraangamikki nuannaarlutik. Ingerlattarsuamatsigit tassunga takuneqarsinnaavoq paarsisuminnik ajunngitsumik sungiusarneqarsimasut. Aasianni innarluutilinnut atugassarititaasut sanilliutissagaanni qanoq inneruppat soorlu Aasianni? Maani pitsaanerujorujorujussuuvoq Aasianni innarluutillit illuuteqanngillalluunniit. Taamaattumik annertuumik naaperiarfissaqanngilagut uagut ilaasortagullu. Kisianni soorunami pavani kangiani Nammaarfimmi Aasianni innarluutillit isersimaartarfeqarput kisianni sulisoqarlutik. Peqatigiiffik aqqutiginagu. Taavalu aamma sanaaluttarfeqarput aamma peqatigiiffik aqqutiginagu. Aamma sissuertoqartoq sulisoqarlutik. Taamaattumik peqatigiiffimminngaanniit uagut ajornartorsiutigivagut ilaasortagut illuuteqannginnatta taama naapisimaarnissaa sulialutsinnissaalu pinngisaannarpagut ajornartorsiutigigatsigu inissaq. Paasivara Naalakkersuisunut saaffiginninniartusi nunatsinni innarluutillit atugassarititaat pillugit soorlu illit qanoq isumaqarpit nunarput tamaat isigalugu soorlu taamatut pitsanngorsaasoqassappat qanoruna Naalakkersuisut iliuuseqartariaqartut? Soorunami assorujussuaq taanna perusunnarpoq tapersersorusunnaqaaq aamma Naalakkersuisunut tusaqunaqaaq saaffiginnissutaappat pissutigalugu innarluutilippassuit ilaat sulisinnaagaluartut, ilaat sulisinnaanngikkaluartut kisianni allagartannguamilluunniit atuareeraangamik takussutissannguamik soqarneq ajorami. Taamaattumik aamma inuttut naleqarnerat takutittariaqarpoq pinngitsoorani atuarfimmi naammassippata allagartamik tunineqarlutik. Aammami tassa innarluutillit uatsitulli inuupput aamma. Soorlu nuannersunnguamik pineqalaarnissamut. Juliane Sandgren, qutsavigatsigu oqaloqatigisinnaagakkit. Qujanarsuaq ilissi. Taavalu saqqummersitsinermut nuussaagut. Eqqumiitsuliortoq nalunnginneqarluartoq Frederik Christensen kunngimik taaneqartartoq. Ulluni makkunani Sisimiuni Café Okivimmi saqqummersitaqarpoq. Inuttaa ulluni makkunanerpiaq Sisimiuniinngikkaluarpoq, kisianni ungasinngitsunnguakkut Sisimiuniinnera iluatsillugu naapillatsiarsimavarput saqqummersitaalu pillugit oqaloqatigalugu. Tassa saqqummersitat ulluni makkunani takuneqarsinnaalereersut Café Okivimmi nivingapput. Taakkualu pillugit kunngi oqaloqatigaarput. Kunngi Frederik Christensen, Okivimmi saqqummersitatit taasimavatit akunnattoorutit. Taanna aamma nassuiaatissartaqassammat. Soormitaava taamatut taasimagit? Uku qalipattussanngorakkit kiinarpaat imaluunniit aallaqqaammut titartaqqaarnerit imaakkaluarpoq qiperorlugit suliassat. Taava qiperuisinnaannginnami massakkut. Tassami una illuatungaa sapilernikuugami. Talera. Taava titartaqqaarnerit eqqarsaatigisarlugit ullut arlaanni immaqa qalipaganngorlugit ima suliarisuugukkit. Taamaariarmat taava qalipaat sakkortuut atorniarakkit aallaqqaammut akunnattuungassutigigakkit taava eqqarsarpunga taamani taaguusertuugukkit akunnattoorutsit. Tassa taaguutaata allaqqaatigiga, isumassarsiaq taanna allaqqaatigiga. Tassa amerlanerpaat immaqaluunniit meqaanut tamarmik kiinappaapput. Taama oqarsinnaavugut. Suu, kiinappatut suliaapput, kiinappatut. Kisianni una aamma akunnattoorutini taaneranni peqqutaavoq kiinappaat atineqarsinnaannginnamik qalipagaagamik ila. Taava akunnattoorutini taaguutaanni. Taavalu kiinappaanerinut ersiutaapput, eqiassap nalaasigut maani uluaasigut torneqaramik. Taavalu qingaasat qaavisigut ima titartarneqarlutik. Taamatut Sisimiuni saqqummersitsinissannut periarfissaqaleravit qanoq isumaqarfigaajuk soorlu café Anginngitsunnguaq taamatut saqqummersitsivigisinnaalerlugu? Tamaannartussanngorlugu iluffatsillugu apersuigama nalunngisara aperigakku taava oqarama ukiivik saqqummersitsivigineqarsinnaasut tamakkununnga. Taamaariarmat taava nassarpakka tamannaallu taava iluffatsipput taanna. Pissangagivaat qanoq issanersoq tassami takusarneqarnissaalu qanoq tiguneqassanersut. Nunatsinni ilisarisimaneqarluarputit eqqumiitsuliortutut aammalu assigiinngitsorpassuarnik suliaqarsimagavit eqqumiitsuliaannaanngitsut, qalipagaannaanngitsut, qiperugaannaanngitsut kisianni aamma nipilersukkat erinniat taalliat tamakkununnga allaat suliarisimavatit. Maannakkut aamma eqqaatsiareerakku tassa timip illuatungaa nukillaanganerulaalersimasoq. Tamatuma kingorna soorlu tamakkununnga suliarisartakkannut qanoq kinguneqarsimava? Uku qiperusarneq uninnikuuvoq. Ingerlateqqissinnaanngitsoq oqartarami talera saaminga. Sulissutigileraangat. Kisianni ukuninnga qalipakkanik ingerlavugut. Aamma ukiut kingulliit una. Ukiut kingulliit guitareqqittalerama. Iisartagaqarama taava iisartakkat iluaqutigalugit, makkua qilusoortarneq, noqartoortarneq, sajuttarneq taakku pinaveersimatikkamik iisartakkamik. Taava ukioq guitareqqittalersimallunga malugigakku assut nuannaarpoq. Ingerlapput tamakku aamma. Tassa annerusumik qiperuineq kisianni unitsittariaqarsimavoq kisianni sinneri suliarisartakkat tamakku ingerlatiinnarlugit. Aallaqqaammut niaallumi sinnaalersoq paasigakku Parkinsonimik nappaateqarlugu una. Nappaat Parkinsonimik taaguutilik. Taava suli namminermik inuttaamik immaqa una annilaarneq peqqutigalugu ukiup affaata missaa annerusumik tassami suliaqarsinnaajunnaartutut uani isigigaluarama. Immaqa uannut nappaateqarpunga sulisinnaanngilaq taanna ila. Kisianni ullut arlaanni titartaasaqattaarlunga qalipaasinnaavunga immaqa taava misilikkakku ajunnginnami. Taavalu 2002, 3 tamakkunani sulinera annikippoq. Kisianni ukioq manna iisartakkat iluffatsittoq massakkut ingerlalernikuugami sajoriartarneralu akuttorluni, qilusoortarnera massakkut malunnarpiarnani, qaqutigoorluni. Taamaariarmat taava sulinera qalipaanera ingerlavoq. Taava tassa saqqummersitsisarnerit tamakkua ingerlattarakkit, massakkut qanoq, soorlu akuttutigisunik taamatut ingerlatsisarpit saqqummersitsinermik? Akuttupput. Massakkut soorlu una saqqummersitaq piviusunngorpoq. Imannak aallaqqaammut soorlu sikkaniliutinniarlugu eqqarsarsimavunga kisitsit 11 atorusullugit ila. Taava aamma eqqarsaatigalugu arlalinnik peqareerama sketchinik taakkununnga titartaqqaakkanik kiinappanut tunngasut. Nangissinnaagakkit immaqa taava tulliit 12-iminngaanniit 22-mut. Taava normulersorlugit suliarigakkit. Taava akuttuut saqqummersitsisarneq aamma nunatsinni saqqummersitsivissannut periarfissaqarpiannginnami. Saqqummersitsivinnik ila. Sulianik imannak assilialianik saqqummersitsivimmi periarfissaqarpiannginnami. Tassa sineriak immaqa eqqarsaatiginerullugu tassami Nuummi najugaqarputit, Nuummi immaqa periarfissagissaarneruvutit. Naamik sinerissatut allatut ippoq. Nuummi soorlu saqqummersitsiviusinnaasut ukiamut saqqummersitassat aamma eqqumiitsuliortut arlaliutsiviit missaanniillu ataatsimoortut saqqummersitassarput katersugaasivimmi taanna suliaq ingerlavoq aamma. Uagut tassani qalipakkanik saqqummersitseqataassuugut. Kisianni imannak saqqummersitsiviusinnaasunik amigaateqarpugut nunatsinni. Taava taanna pinerullunga novembarimi aamma saqqummersitassaq taanna akerliunermut tunngasutut isigineqarsinnaasoq saqqummersitsisoqannginnatta ajoralugu. Qalipakkanik mikisunnguanik qalipaarparput. Ingerlapput taakku. Tassa neriuutigalugu taamatut saqqummersitsivissatut periarfissat siunissami pitsaanerulerumaartut. Tassami uagut nammineq eqqumiitsuliortutut periarfissaq annikimmat taanna saqqummersitsiviusinnaasumik soqannginnera. Taava uparuarniarluni taama saqqummersitsilerpugut akerliulluta ajoralugu soqannginnera uagut malugisimasorujuunngitsigu taanna. Sisimiuni saqqummersitatit uterfigeqqilaarutsigit tassa akunnattoorutit taama taaguuteqarmata. Tuniniarpatit aamma tassa pisiarineqarsinnaasussaapput, apeqqutigerusunnarsinnaavoq soorlu ullutsinni nammineq eqqumiitsulianik sulianik tuniniaaniarneq qanormitaava ippa? Tassami. Soorunami neriuutiginartaraluarpoq tamarmi imaluunniit pisisoqarluarnissaa ila kisianni aamma suliap qanoq ittuunera peqqutaasannguatsiarami pisiarineqarnissaa. Kisianni pisiarineqartarput, akuttugaluartut suliakka pisiarineqartarput. Kisianni tassami. Tamaat eqqumiitsuliorneq tamaat isigalugu immaqa annikippoq aamma inuttussuserput naatsorsuutigigaanni periarfissaq tassami. Tuniniaaffiusinnaasut killeqarami. Taamaattumik tuniniartakkat annikittarput saqqummersitsinermi. Kunngi Frederik Christensen, qutsavigaatsigit oqaloqatigisinnaagatsigit, neriussaagullu aamma saqqummersitatit takuniarneqarluarumaartut. Qujanarluunniit ilissi. Tassalu Frederik Christensen, Kunngi, ulluni makkunani Café Ukivimmi saqqummersitsisoq taamatut oqaloqatigaarput, saqqummersitaalu tassa nivingagallartussaassapput Café Ukivimmi. Una aallakaatitaq aqagu tallimat qeqqanut takuteqqissavarput, Sisimiut TV-lu nalinginnaasumik aallakaatitseqqikkumaarpoq pingasunngorpat arfineq-marlunut tanneq qulingiluat. Naggataarutigissavarput Tupaarnaq Aasianni Nipiaa Rock Festivali septembarip aallartissimalereersoq ingerlanneqarmat tusarnaartitseqataasut ilaat. Unnussiorluarisi, sapaatip akunneralu naanersiorluarisiuk. Utoqqatsisarpunga assaqaajinga. Qimanngisaannanga nalunngilat saperiga ila assai. Oqaratilaannigaavimmi. Piavunga nalornittunga. Patsiverutsipparnani. Oqaratilaannigaavimmi. Unnuarsuarsumiikkavimmi. Nipillunga ila. Utaqqikatallunga. Unnuarsuarmaqaasigakkit. Nipillunga ila. Sumagalutit illit. Aatsittarlutina asa.